Agapito! Hoy, mari daw na agapito. Madali nang magpasko dahil pakita kikunyan. Dahil pa nakakasaud ki pang Noche Buena, madali na. Muya ko makapagsaud na ako, mari daw na digdio. Mare. Dumigdi ka na baya. Ano na lamang ang plano, mapasko na? Ngunit naghinguwa nga ni, tangani ko kitang nitsubinahan. Tawanan mo na ako kikwarta. Tamuya ko advance kitang magsaod. Taminamarahalon pala pati ang mga saudon dyan. Tawanan mo na ako tanganing magkaniring magmahal di. Nakasaud na. Ngunit may napaipit-ipit pa kung 500. Pagkasya yan, tahuni dahil pag kita ka-deliver kan lukad. Dapat sumasiram ang bakalon mo na nitsubinahon. Bahala ka kan maglaog-laog. Dapat marayan sa tuyang nitsubinahon, ha? Halat ka daw agapito. Mari daw ligde. Ilan isasaud ko? 500 pesos? O yan, tinawan ta ka na. Mali ko man ang 500 sa Noche Buena. Paglaog-laogon mo na. Bata man sinibaong ka, ano ya mo, pirming bakong sarong manok, duwa pirme, taan saro, sa imo. Mura nung yan ang manok kunyan. 300 garo. Kung maya Kunyan, ang talaga ng 200, na mabakal ako ki spaghetti. Ha? Mabakal ako ki ham. Mabakal ako ki, kunyan, turunon. Lumpia. Ha? Mapansit pa ako. Kasi Noche Buena, ano na yan mo dyan, bulinaw. Wala-wala-wala. Ano, anda yung kasya? Bali ko man nga ni ini, baka ko ni bakal ko ni kilana. Bula sarong bilog naman, pagkaprito sa waraan na. Ni bakal ki bagas wara ini. Tamahin mo. Dagdagan mo ini. Ala to na tamahin mo na. Ano Mano? sa'yo mo nagtaram nga ning kasya 500? Kaya nga nip tinaukuan sa imo. Pagkanigon mo niya, tamalukad mo na ako. No, ari- Tadagdagan ko ang 500 na iyan. Nuwari na naman ang mga gatungan na para dito yun. Di nga ni gano'n mag 2 kilo. Kulang ko ini ha. Pumakaray-karay ka, masahod na ako sa aga. 500, mali ko na Noche Buena. Hindi tagtao dagdagan. Saan ka makakwarta? Madiskarte mo na ako. Baka kung mga abas ka na naman, pumakaray ka. Dahil man mapabakal sa akin binuok. Dahil mo na yung lukador. Dahil na, pero ikaw magdala sa bakakay. Nga, madagdagan na yan na 500 na. Ni na ako pa kanaan mako niyan. Ikakan ko mo sa ako dahil man ako pwede magparal sa ngali. Babayo papa al sound mo. Yan, makatabang ka. Tangani, mas mahal ang barakalang kanyog duman sa banwa. O nga, madagdagan na 500. Dagdag ini, gibuhon mo ini 2,000. O dahil problema. 2,000 na buo kang ipadala ko sa iyo sa banwa. Dahil kung ano yan magkakaya, dahil mo ko kang papag umiba ka. O di mo, madagdagan na yan na 500 na. Makapapagsaulon ako kay 500 pesos. Nahali di sa muya. Dating sanggato, 200 lang dati. Ang pamasahe. Kunya 300 ang tada. Karong manok, ang mababakal kainin. Dahil pang maluto, ano maasay kita kan manok? Kasi man ka nagkausong yan, puro 500 na yan. Ikaalag uso. Kaya ikalagtaw ko sa kuya kay 500. Bari nga, ikatinauan ka. Dahil man nga ni maninigo, tama kay ni bumakal kita kay ni kilin na no. Dumumang ka na, abala ka sa paglukad ko. Sarong tring bunay. Nagbubunot kinyog, abala ka pa. Kung mabakal, bumakal. Uragan ako, ibakal ko ini kisarong kilong mapulot. Lano tong ko ka, boss. Iyan Noche Buena. Buwisit na agapito ini. Noche Buena, 500. Pabakal ko, baduya, lugod na ini.